Un avion est obligé de faire demi-tour pour une raison complètement insolite. Lors d'un vol entre Istanbul et Barcelone, un avion de la Turkish Airlines a détecté une anomalie alors qu'il survolait la Bulgarie. Une alerte provenant du cockpit est signalée au pilote avant qu'une odeur infecte ne vienne embaumer tout l'avion. Par sécurité, l'équipage décide de faire demi-tour. Une fois au sol, les bagages sont fouillés et le problème est trouvé. Il s'agissait de durian, un fruit exotique d'Asie du Sud-Est qui a la particularité de sentir extrêmement fort. Les passagers ont dû attendre que l'odeur se dégage de l'appareil pour repartir. Ce fruit insolite est souvent interdit dans les lieux publics, les hôtels ou encore les transports.